Chope Bangaiya mane, Srivalli nave na baravaniya. Chope. Meic guayna ta thuan riu de re, atuang channel khou mi hei Lungnim XYZ the, kumna nangniw ta tuang video zauc bam the, asei mi tuang video, mei the mi tuang vlog khou lian la ni thu, 5K special video ni, atuang subscriber ganv singpung tangmei tuang video the mi hei. Kumna asei kum tuang sa khou thu asei hei, ngai sa kani, ngai sa, ngai ramei na, party sa kani, party sa kani, party ramei na, tiki thu, mi tuang video hei, asei hei, ai rui na atuang film khou kai kamei, atuang video khou kai kamei guay ramei kai the, atuang subscriber guay ramei the, ai rui na kau numei, ai rui na kau tang numei, katan, sei thu free bam de twmei guay the, ai kau na, mi tuang video khou hei, singzu ramei the, tabui tuang cho, ram katina, tumei tuang, ni nei lamei tuang the, mi tu samlou khang twmei tuang, mi tuang video hei, guayna zauc suina zauclou khou. Kumna ai video ni thak kumna mi karak na, thak kumna mi ni tingsang na kalam pey nai tuang the mi tei, mi khang tei mi nangniw guay kualou bam o. Ai si dau thu regular thau dat bam the. I'm back! I am back, man! XYZ is back! Mi hei, mi asei tuang video kai ni mi tuang character khat the, nang tuang ngana introduce lou nu bo. Oh, slow nu de. Azan rui na thu Machun Tha Kau the, kumna ai mi tuang video khou ai kailou the. Mansei guayna zauclou o. Ai excited sw nai lai. Mi hei atuang second character the, mi ni atuang video, mi tuang video kailou ni pu khat the. Ngana introduction slow nu bo, sir. Slow nu de. Azan rui na ho, Lungku Gay Kau e. Ai kan mi tuang video khou kailou the. Ai peyna excited sw e. Meic guayna chap tana zauc. Ai ni Lungnim XYZ tuang video kei dan tan tuang de, nangniw ni ta thay mak e khwan de, azan Pogailung Gangmei kau e. Sei ni 5K tangmei tuang subscriber khou ai ni kai dam the, thungku the. Meic guayna zauc suina comment tiilou. Tau hei aniw tun bammei lang thu self introduction hei luai ngam de, kumna tau hei aniw dukan thu kaina asei tu nim tuang ram katina kaina liu tang tau hei dungc na bam e, tau hei ta thau bam the. Nangniw guay ready tha? Tau huning. Asei chap chau sw kei huning. Hei te. Uteri serak sarupi, Srivalli nena maraku barfi. Teri serak sa. Mimi, Mimi, azu zu sa. Chui hang thom. Hap lu nu ma. Discount lu nu ma. La kai lai the. Rengu restaurant dong ti tho. Azu kha ti tho. Mei ni character khat the, mei rui na kazanc rui na Laban na kau e, thang zau. Mei ni sei video kailou ni mi khat the, tau hei ganv plu dun bam tuang e, singzu tu khang ta ganv plu dun bam tuang the, hei kakai sana nai the. Mei kum tuang talui bo mi hei. Hei hei pikhup pina handmade, handicap makmei sis. Handicraft ni. Masei rui na thuaymei tuang pikhup hei. Rom mi sipai. Kan katuang pikhup za the. Tau tun hei, twna pui kanei yellow shirt pina dungc bammei nai ne, atuang video sei hei. 5K special video khou kaimei tuang character nai the. Kumna mei zanc hei kum cho? Mary kau the. Mei khat zanc ni thu kum kau cho? Cham kau the. Acha. Kum tuang tan na pou. Asei na ta luai dai he. Kum ganv na ta luai kha. Kum ganv na ta luai dai he. Tuan friend miu mei tau hei rui na dungc bampui ne, atuang video kailum tuang character khat the. Kazanc rui kumna cho? Kazanc rui Pantilung kau the. Kumna ya, chumei sa ra no? Pantilung. Kiu thau. Tun dungc ding khou thau tha, Pantilung kiu. Mi thi che. Acha. Ntau hei, tun hei aniu guay rui guang bam gaymei hei, asei hei atuang 5K subscriber tangmei tuang special tuang video kasam khana guang bam gaymei the mei guay hei. 5K subscriber tangmei hei, nangniw subscribe loumei pang rui the, mpeyna thungc ku the. Ta tun tuang bam guay ding atuang actor actress guay ni bam the, kumna ta hei aniu guay, guayna ram katit tum tuang hen tu cham khana dungc gay tuang the. 5K Singpung atuang channel khou subscribe loumei hei meic ram katu katit amount ni nu e, comment ki akhang thu mpeyna di the. It means a lot to me. Nangniw guay na ata tina encourage lou e, tina motivations lou e, video kasiam gay khang. Kumna ai video future khou ni kasiamna bam khou ni, kumna future khou ni ai nu ti thu giveaway atuang subscriber guay khang biu ang tuang puat sini, kai pat na sini giveaway sw khang sw puni e, twna ai ning bam tuang e, 10K ganv singru subscribe tangmei ganv khou. Mi tei, taanv bangam khang kalum khalou bam gay pu o. Ganv palu cham tuang the, mi hei. Singzu taanv tu tawm the, taw thu howm the. Hei rui na ganv kariak the, singzu tu hana taw hei nzut bam tuang the. Tabui thia dei the. Lai. Mei tei kham nung ni. Kham nung ni e. Ni. Ni ni ha. Biar me, biar si. Mei tang thiak nung e. Ani long, long na na mu he. Na ba. Amen. Amen. Thau kho, thau kho. Ha, eyebrow di na ha. Karim na ni. Tau hei singzu tu bam tuang the, tau hei singzu mak guayna, tun hei tu samna tu bam tuang the, tuai si e, tuang mahau ne mpeyna, kai si e, tha tha bum bum su su, mpeyna tuai tu bam tuang the, zauc guay si. Tuai lang lang the, mi tau kaniw hei, kaniw muang ha pa ta nam khe, lat sa ta nam khe, kum di la the, kualou tho. Ai dai. Sa lam tuai na. Bung si dai kong ham na. Tuang hiam si tuang. On thok na hau the. Ngai tho. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Zona gi phok no wang kai do. Zona tu kai do. Noi to. A kai de. Pot kong kai. Hei kum dana last khou ai salou nimei rui na atuang channel khou thow kummei subscribe lou mak nai the, mei the asei na reyliangmei khou nangniw atuang channel khou zaucloumei tu nai the thu subscribe lou bo, like lou bo, nangniw tuang like khatni subscribe tu rui na apanty tiklai nung e, mpeyna akhang tinei la nung e. Thank you, thank you. Nai the mi thu, asei na tu na luailou khou ni. Bye bye.